Vabbè fai l'intro Ciao ragazzi, qui TheBunned, io sono Albertorius con Skeletron Cazzo ce l'abbiamo fatto Aspetta Questo è un speedrunner E resti me dietro Ciao piccio, comunque ciao Le nostre intro epiche sono sempre bellissime No dove cazzo sono? Che sono? Che culo, tutto a caso Io pure, io pure che culo Ci sono, ci sono, ci sono Ma che livello è? Ma che è sto livello? È un livello nuovo ragazzi Ma che cazzo vuol dire? Che cosa è? Che bellissimo Dove sono? Dove sono finito? È bellissimo Si chiama casinomi No, no, no Ho sbagliato Ma perché ce l'hai contro di me? Vabbè, ce l'ho contro chi sta dietro Discriminato Che ho fatto? Ma che sto facendo? No, cazzo Mi va a paese Ce l'ho evitato L'ho evitato No Perché quello è sempre avanti? No, mi sono bloccato Grande No, no Che sta cosa Non l'avevo vista, cazzo Arrivo Ma finisci tu No, ho sbagliato Sì Dove sono? Che cazzo Pregi Che cosa vuoi da me? Eh, vai, ti nepporto Ti nepporto Ragazzi, non so Poi giocare Ma dove sono? Sopra Dove sono? Dove ho perso le scarpe il signore Che cosa fai? Quello mi copia Sì Ho fatto un break Il titolo di emulazione Ma che cazzo che fa? Oh, un chialag Ci sono, un chialag No, no, no Ok, sì, sì No, no, no No, non ho preso niente Lancialo Non tirarli, non tirarli, non tirarli Non tirai con il muistro Aia No, no, no Corri, corri, corri Corri, corri Ce la faccio Ce la posso fare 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 Lancia il coso Non vedo un cazzo Dove so Che è sta cosa? Non c'era mai stata Ma come? Dove sono? Non lo so Che succede? Non vedo un cazzo No, no Non vado Non ti vado Sì Va bene, va bene Che culo Che culo Che culo Che culo Non vedo la mia Non ti vado No Veloce, veloce Non vedo un cazzo Ma guarda quanto speed c'è quello Se lo sa Vinceva Il grillo Non lo sa mai No, bastard Addio vai Corri Ma qui non capisco mai che cazzo succede Ma che ne so Qua non lo so che succede Non lo so che ho fatto Mi è piaciuto Ciao Ma stai Ma aspetta C'è una cosa cooperativa Ok, faccio il taunt Eh, guarda che sono figo Eh, non ti puoi sbloccare No, pazzi di merda No, no Veloce Non ti permetterà A vero Cazzo, sono scato Idrata Vai, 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 che indietro Vai, che indietro Ce la fai Ce la fai Oh No, non corri Oh, la pancia mi vibra Quando faccio queste cose Mi fa bro Che cazzo Speed, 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 speed Usalo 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 Cos'è chiuso? No, levati Usalo Usalo Grande Aspetta Ha sentito Sì, bravo No Che cazzo ha fatto? No, ma che hai visto che ha fatto? Col magigio Ciao Che è l'unico che va sopra Ho sbagliato Ma perché Ciao, Regi Non lo so Sto rampino Ma perché Trappoli con una trappola? Parli con me Sì Ti ho visto male Ma che cazzo me l'ha lasciato? Corri No, tutti Ciao ragazzi Che cosa sono ste manuzze? Non ti permette? Eh sì, sono avanti a lui Ho fatto lo treatment Su Bird of the Stone Non me ne faccio niente Via E me ne... No, dove cazzo ho fatto? Sbagliato Guardi Meno male Stavo torando indietro il coglione Ci sono, ci sono Usalo con lo speed Dobbio dire Noi porca miseria di usare Non me lo dite Non me lo dite È bella questa pallina Vero Non è giusto Non è giusto La vita è ingiusta Non lo capisco mai che succede qui Perché vado così? Ciao Reggie No, sei una merda Lo fai vincere gratis Sei proprio una merda No, perché a pagamento devo vincere No, ma che pezzo signifo? Guarda, mi interroppo l'ha messo Il troppo l'ha solo Te strozzo Compasso, non mi incognino Ho vincito A lui che vince però No, ho sbagliato Ha sbagliato No, sei una merda Non vale per usare il rampino Non ho sbagliato lato Ma dov'è? Non vedo niente per il bug Corri Sì Sì, sì Io in testa te l'ho cagata Oh, la pancia Eh no Grande No, no, sei una merda L'hai vato a pollo L'hai visto che quando soltanzo le ali Sì, ridito Lasciate le mie ali Così come fonde sempre Vieni qua Sei una merda No, vai lauridis No, no Vai pancia Sì, che picco Sì, che picco No, ho sbagliato il santo Sì Corri, calcia Corri Salto Fatti per sta dieta Ma che hai sbagliato Ma che hai sbagliato Ma che hai sbagliato Hai sbagliato Cazzo, non vedo niente Cazzo, non vedo niente Eh, non ci voglio andare Sì Hai vinto Eh, dai Ma a sinistra o a destra? Non lo so, vai a destra tu Sì, è sbagliato Ma che hai detto Vai a destra Ecco lì Un po' lo migliore Che ne so No, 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 no No, no Dove sono? No, che sono le spin Ma che cosa fai dormi? Sì, dormi online Mi piaceva niente Ma c'è quelle scatole di merda Perfetto Alla, è un spin merda No, sì, no No No, ce l'ha merda No, ce l'ha merda Tu vai a destra Ma vaffanculo Ma cosa neanche ha uno Arriva No No, sei una merdaccia Veramente, che le merda ti ricordo Come fai ad essere così Ma vaffanculo Di nuovo la beva E ce ne conosco all'aurite No, no, no Sei una merda Vedi che sei doppiamente è merda No, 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 no No, no, no Sì, in testa Te l'ho tirato Aspettate Facciamo la cosa a due Grazie Se mi dicevi prima Lo facciamo Vai a sinistra Tu, Rage O se non c'è rampino Paura Sì, in testa No, no No, no No, no No, no No, no, no No, no Ti ho visto il razzo Stronzi No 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 No, è il razzo in culo Sei benissimo È lunghissima sta cosa Eh, no No No, sbagli Che cos'era Sì, nei niente Niente C'è stato Speed carry Morri Non lo farei vincere Che cazzo Ma, ma Vai nella jungle Mid, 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 boy, gank È super Cad, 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 cad No No, come Non ce l'ho fatta dire No No Aspetta, non lo farà Se deve essere in traiettore Zampare la merda tu Vai, vai, vai Aspetta No, no No, no È un ammurito È un ammurito Ti ho detto Che devi essere in proiettore Rage si può essere in inglese Ma fa un culo Va bene Madone Ma, non c'è da confondersi in questo Non vedo niente No, sbaglio Non fate la merda Non fate la merda Non fate la merda Non fate la merda Corri Corri Sì, sì Corri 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 No Sì No Che cosa hai con le spine Eh dai Ma, ma, ma Dove sono io Ma, quello che ci fa là sotto Era prima Ma, che ne so Oddio Oddio Ciao No No, non l'avevo No Cosa fa Che è sta cosa No, l'hai vinto C'era lo speed giù Come c'era lo speed giù No, ste spine sono terri Aspetta Hai pezzo di merda Eh, sì Pezzo di merda Caccato Ma è poco fa Eh, lo dico Se me lo dicevi Ehi più Ehi più Ho stronzo Ciao E Dai Corri Pollo di meta Di meta Quì Sono stato troppo Basso No, se l'ammerda No No, se l'ammerda Se l'ammerda No, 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 no Che stronzo Ma siamo sulle spine Oh, siamo sulle spine ma che cos'è? questo lo metti, questo è stato un bug assurdo ma tu lo metti un taglio un cazzo no no no, questo deve riportare proprio il suo gioco il gradore bro grande vuoi fare perdere Raziv 2.1 ma sei venuto di qua, faccio sta cosa? non mi dico fatto muori, ciao no, non muori, vieni qua c'è una merda caposa alberto, se scivoli lo superi qualcosa, lo scrivi che cosa ho tirato? cosa è successo? ma come c'è già il livello rosso? a tre ore che ho fatto sta cosa vero, ma non sei ora il livello non ho sbagliato sono uscito non ho sbagliato buono bellissima bella, no con le spire di merda no, non ci credo spire del cazzo non ti azzardare no, no, tranquillo sei la... chi è? stronzo no, faccia di culo vinci, non farei vincere alberto no, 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 no si, si, vai vinci, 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 vinci si vinci, ti prego vinci ma con chi stai chifando? con lui perché sei vincito finita no, voglio vincere dai cazzo è lento attento che c'è il rampino attento che c'è il rampino corri no, no, no sarà il merda buono, mia recupero bello è stato ti è piaciuto minchia bravo veloce doppio rampino ha vinto alberto no, guarda che cazzo sta facendo? no, non ci credo ho il cardiopalma non ci credo no, che cos'è? no, che c***o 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 dove sono? dai no, no, no no, no, no posso ancora farcela posso ancora farcela no, no, no sono fuori no, che c***o no, che c***o no, che c***o ho pure sbagliato no pezzo di ma... vieni qua dai tu, che hai tu vieni qua dai c***o ma che lo lasciamo qua, qua lo lasciamo, qua lo lasciamo bravo ma cos'è? si no, mi hai fregato si, si no, ho sbagliato tasto porca miseria speed no no hai pezzo la fine, è la fine, è la fine è la fine, è la fine vai, l'ho sbagliato sbagliato no si ok, ce la sto per è l'ultima si e perchè? va fuori, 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 fuori scusa, scusa no, io pure, io pure si che vinco si che vinco subito si che vinco subito nooo vuoi vincere facile gioca contro il tetto no, non voglio perdere, dico no, no, sono morto dicevano tipo tre secondi prima sono in gioco, sono in gioco no, l'amori sono in gioco oddio come fa, che c***o ha fatto? è lui è lui come ha fatto a fresco è qui no, in testa, in testa un mostro un mostro oddio ma che sta facendo? no, no, non è possibile mi ribello ciao, Aurinis vai via guardalo guardalo quando il mondo guardalo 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 muori no, sono a merda non è fino al vento non glielo dire sei una merda metto la mattina dove usano a fare no, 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 no ti prego no ti prego ti prego ti prego si si no non ci credo corri si si fai fallo rampino ti prego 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 non vedo un c***o oddio rifletti no no si no sbagliato sbagliato no cazzo ha vinto ha vinto ha vinto non ce la faccio più bene per questo gameplay è tutto ricordate di aggiungermi su steam se vuoi giocare con me questo ho detto qualche tre volte sono detto come stalker al contrario comunque ricordate di condividere il video mettere mi piace commentare farci sapere che la partenza è piaciuta di più la parte in cui voi carrezzi non giochi più che magari è scarso detto questo spero che il video ti sia piaciuto ciao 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 belli ma che forza ma che forza ma che ce la faccio nooo si mi so no dove sono dove sono si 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 si